Dia dhaoibh, is mise Holly Ní Dhúill. Rinne mé staidéar ar leabhar den scoth a scríobh Ré Ó Laighléis darbh ainm Osama Obama, Ó, a Mhama! Tabharfaidh mé cuntas beag anois ar an t-údar, an scéal, conas an leabhar a mhúineadh, na feidhmeanna teanga, an caighdeán, na mothúcháin agus na téamaí sa leabhar. Freisin, tabharfaidh mé eolas dóibh ar na téamaí traschuraclaim maidir le uimhearthacht, litearthacht agus ábhair scoile eile. Anois, an t-údar, Ré Ó Laighléis. Rugadh Ré Ó Laighléis sa bhliain 1953 i mBaile Átha Cliath, ach anois tá sé ina gcónaí i gContae an Chláir. Ghlac sé céim sa Socheolaíocht agus sa Ghaeilge in Ollscoil na Gaillimhe sa bhliain 1978 agus ghnóthaigh sé iarchéime i gColáiste Phádraig sa bhliain 1980 agus i mBoston College sa bhliain 1983. Is scríbhneoir leabhar é Ré Ó Laighléis do pháistí, dhéagóirí agus dhaoine fásta. Scríobhann Ó Laighléis i mBéarla agus i nGaeilge. Tá mórán duaiseanna liteartha agus gradaim bronnta air go náisiúnta agus go hidirnáisiúnta. Is ceart a rá gur údar den scoth é Ré Ó Laighléis. Sa leabhar seo, is é Naoise an príomhcharachtar agus is é Virgil a chara. Chaith Virgil agus a dhaid roinnt ama in Éirinn mar oibríonn athair Virgil leis an CIA. Tá siad ar ais i Meiriceá anois agus tá athair Virgil ag obair sa Pheinteagán leis an CIA. Lá breithe Naoise a bhí ann agus bhí sé ag tnúth go mór le fón póca nua mar bhronntanas. Fuair sé an fón ach dúirt a dhaid níl ach glaoch amháin aige agus 2 théacs aige in aghaidh an lae. Bhí Naoise thar a bheith sásta leis sin. Chuir sé glaoch ar a sheanathair agus sheol sé téacsteachtaireacht do Virgil i Meiriceá. Ach ní raibh a fhios ag Naoise go bhfuil fadhb leis an uimhir fóin. D'úsáid Naoise na leasainmneacha atá agaibh sa téacs, Osama agus Obama. Sa Pheinteagán, shiúil an príomhfhear darbh ainm Johnson isteach agus dúirt sé go bhfuil Red Alert i gceist. Tá Osama bin Laden ag téacsáil Barack Obama. Ní raibh a fhios acu cad tá le rá sa téacs mar tá sé scríofa i dteanga eile nach bhfuil ar eolas acu. Thosaigh siad ag obair go dian chun réiteach na faidhbe a fháil agus bhí siad ag obair thar an deireadh seachtaine freisin gan Johnson. Is é ainm an misean nua ná Virgil. Bhí téacsteachtaireachtaí ag dul ó Meiriceá go Éirinn agus ó Éirinn go Meiriceá. Ní raibh a fhios ag Naoise cad tá ag tarlúint mar cheap sé go raibh Virgil ag seoladh na téacsteachtaireachtaí. Ach bhí scéal eile i Meiriceá. Cheap siad go raibh Osama bin Laden ag bagairt an Uachtarán agus an tír. Tháinig Johnson ar ais agus bhí áthas an domhain air nuair a chonaic sé go raibh an iomarca obair déanta ag na daoine san oifig. Bhí a fhios acu tar éis an deireadh seachtaine go bhfuil Osama bin Laden in Éirinn. Sa deireadh, chuaigh na Meiriceánaigh go Áth Cliath le foireann SWAT agus daoine a bhí ag obair leis an meán cumarsáid. Shroich siad an zú i mBaile Átha Cliath agus bhí Johnson as a mheabhair. Bhí gach duine ag gáire. Cheap siad go raibh galar intinne aige ach cheap sé go raibh Osama bin Laden leis na hainmhithe sa zú. Tá a fhios againn nach bhfuil sé seo fíor. Dúirt Naoise gur chaill sé a fón póca ach dúirt a dhaid go mbeadh sé ábalta ceann nua a fháil. Bhí gach rud ceart go leor sa deireadh. Ní raibh Osama bin Laden in Éirinn agus bhí fón póca nua ag Naoise. Dá mbeadh mé ag múineadh an leabhar seo, Osama Obama, Ó a Mhama, le Ré Ó Laighléis, chuirfeadh mé ceisteanna ar na daltaí. Mar shampla, Cén t-eolas atá agaibh ar 9/11? Cén t-eolas atá agaibh ar Osama bin Laden? Cén t-eolas atá agaibh ar an Pheinteagán? Cén t-eolas atá agaibh ar an Uachtarán Barack Obama? I mo thuairim, bheadh na daltaí ag smaoineamh i gcomhthéacs an leabhair tar éis na ceisteanna sin. Tar éis sin, Déanfaidh an rang drámaíocht mar tá go leor charachtar agus ceapaim gur bainfidh siad taitneamh as sin. Bheadh siad ag úsáid an teanga agus ag foghlaim rudaí nua agus ní bheidh sé leadránach dóibh. Maidir le feidhmeanna teanga, ceapaim go bhfuil aidiachtaí den scoth sa leabhar. Mar shampla, leaidín maith groíúil é Naoise. Tá na daltaí ag foghlaim conas cur síos a dhéanamh ar dhuine anseo agus tá sé tábhachtach. Tá Gaeilge simplí sa leabhar. Mar shampla, déanann Naoise gáire os ard sa leaba anois. Tá Gaeilge nádúrtha sa leabhar. Mar shampla, Lá breithe shona duit agus cén chaoi a bhfuil tú? Tá sé sin an-tábhachtach don scrúdú béil. Tá téamaí suimiúla sa leabhar, mar shampla, greann, an duine óg, cairdeas, cúrsaí clainne. Freisin tá mothúcháin oiriúnacha sa leabhar, mar shampla eagla agus áthas. Sa deireadh, ceapaim go bhfuil gramadach den scoth sa leabhar. Tá go leor leor samplaí gramadach sa leabhar a bhfuil úsáideach do dhaltaí ag staidéar don Teastas Shóisearach. Tá sé oiriúnach mar tá ceist ar an páipéar anois ar trialacha teanga. Maidir le téamaí traschuraclaim, tá go leor leor samplaí ann. Tá litearthacht an-saibhir sa leabhar mar tá go leor focail nua do dhaltaí. Freisin tá Béarla sa leabhar, ach táim ag smaoineamh fós ar an rud maith é seo nó rud olc é. Ach é sin a rá, baineann sé leis an leabhar. Tá uimhearthacht sa leabhar. Feicimid an t-am i Meiriceá agus an am in Éirinn. Sa deireadh, theastaigh Johnson, an príomhfhear i Meiriceá, 18 dhuine ar fhoireann SWAT agus 30 dhuine ón meán cumarsáid, a bheith leis in Éirinn. Baineann an leabhar le hábhair eile sa scoil freisin, cosúil le tíreolaíocht, Béarla, stair agus cúrsaí teicneolaíochta. Bhuel, ceist deireanach. An bhfuil an leabhar seo oiriúnach do dhaltaí ag staidéar don Teastas Shóisearach? Mo fhreagra? Tá sé. Go raibh míle maith agaibh anois, agus tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as an cur i láthair seo.